Tengman ai a chye chyang ai de ngu ai mungga hte jawm n-gun la sa wa ga. Timohti kaw shagun dat ai laika 1 daw ba 2 kaji 4 hte, Tara Jahprang laika daw ba 14 kaji 8. Masha yawng mayawng hkye hkrang la ai hkrum lu nna, tengman ai lam a chye chyang ai kaw du lu mu ga, shi ra nga ai. Wa gaw lahkru ga timung, shat lai n lai ai majaw, nanhte hta n san n seng rai nga ai. Hkristu tsawra ai hkawp ji nban yawng chyeju wunli hte tsup ai nhtoi rai nga malit ga. Yesu Hkristu a marang e hkye la hkrang shaw ai chyeju mungkan masha yawng lu la na matu Karai Kasang ra nga ai. Rai tim, masha gaw wenyi hkye hkrang la lam hkrum ra ai hte sha n ngut, tengman ai a chye chyang ai de naw du ra ai hpe n mai malap ga ai. Wenyi hkye hkrang la lam hkawn hkrang lu ai gaw, makam hkridun nli lu la ai lam re. Matut hkawm sa ra na makam sak hkrung lam a matu chyeju jaram sha naw rai nga ai. Tengman ai a chye chyang ai ngu ai gaw, Karai chye shangun mayu ai hpe chye chyang jat wa ai lam ni re. Janmau ni kahtap gala lu ra na hpe madung tsun mayu ai gaw n rai nga ai. Masha gaw janmau gade kahtap rai tim, Karai a yaw masing de n du, Karai a jasat masa hpe n mu, ninggawn masa hpe n hprang, mahkyen hkrang hta n shang ai rai yang, Karai ra sharawng ai chye chyang lam n rai shi nga ai. Mungkan masha ni hta, hpungtang, shanan, mung masa, hpyen masa, sut masa, myit mang masa, shinggyim ahkaw ahkang masa, hkringhtawng masa hte prat madang nga pra masa ni a majaw byin pru wa ai manghkang mayak yawng yawng hpe, Karai masa hpaji shing n rai, chyum masa hpaji ni hte sha hparan n lu, mahtai tam n mu byin chye nga ai. Hpa majaw nga yang, Karai masa hpaji gaw mungkan masha hpan shagu kaw nga ai, chyum masa hpaji mung nawku htung shagu hta rawng ai. Dai majaw, Karai masa hpaji, chyum masa hpaji ni hte sha, Karai a sasana magam hta jai lang hkam na n mai shi nga ai. Karai galaw lai wa sai magam galaw nga ai amu naw galaw sa wa na masing lam ni hpe mung, Karai masa hpaji, chyum masa hpaji, shinggyim hpaji masa chyit na ni hte shadawn n lu, shen la n mai nga ai. Karai a yaw masing jasat masa ni hpe hkam la yin la lu ai hte, hkrang shapraw ai yingam hta lakung lakap kaja tai sa wa na matu gaw, tengman ai a chye chyang lam ngu ai, wenyi masa mungga lu ra ai, hkawn ra ai, hkap la hkam la, hkan nang hkan sa ra ai. Lahkru ga tim shat lai n lai ai wa gaw n san n seng ai hte maren, Hkristu a hkye hkrang la lam hpe chye na hkam la lu sai Hkristan ni mung, Karai mungga hta matut n gaw gap ai rai nga yang gaw, tengman ai a chye chyang ai hpunda de du wa lu na n re. Dai wa hpe Karai Kasang mung jai lang n manu shi na re, shi gaw hkum shan Hkristan naw rai nga ai. Dai majaw masha gaw langai, Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe gaja wa hkawn hkrang myit hkut ai makam nli lu ra ai. Lahkawng, chyoi pra chyum laika hpe hti sawk aru myit mang hkaja shat lai lai nna galu kaba nga ra ai. Masum, masha yawng hkye hkrang la ai hkrum lu nna tengman ai a chye chyang ai de du lu na matu, Karai a sasana hkum tai sa wa ra ai. Hkristu gaw shi e kamsham ai ni hpe sagu ngu ai re. Sagu gaw lahkru ga ai, shat lai lai ai, sumnung ai, tinang sagu rem wa a nsen hpe madat nna hkan nang hkan sa chye ai ni re. Hkristu hpe tinang a hkye la madu majing, prat a madu majing hku nna hkam la hkap la ai ni, Hkristu a matsun mungga hta shani shagu gaw gap hkam la let galu kaba nga ai ni, Hkristu a sasana magam gun manang ni tai nga ga ngu nna, Karai mungga len shalai dat nngai law. Mungga madat nga ai ni yawng hpe chyoi pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jahkrang shagup shatsup let shaman ya nga u ga, bai hkrum ga.